nga naguraya adaw ken rabii nga inan anusa adu nga tuog ken rigat iti inidtura magungod kula iti maysa nga arapaan keditan taad tuya si kaapoy ti pagyamana taad ka anag kamanga kenang sumbat ti inak inkarkarara ket itanta nagunod ko akas maysa a musikero ket sapay umaaputa makatulong ak itipadak a tao no kayat mo gayem ko iti agbalaygi di ka kumangarod nga agaramid iti madi tasana kayat iti apo iti naluko a tao kenawan iti swerte asumambay di tabiyag mo keditan taad tuyat si kaapoy di pagyamana taad ka anag kamanga kenang sumbat di inak inkarkarara keditan ta nagunod ko akas maysa a musikero ket sapay kumaaputa makatulong ak itipadak a tao isu nga si kagayem namnamam di mo mapukawin agtalik ka iti apo ket amuk adina kanto apaayen anyaman iti plano wenno kayat mo nga aramiden ket pinakanto nga baybayan ited nanto amin nakasapulang keditan taad tuya si kaapoy ti pagyamana taad ka anag kamanga kenang sumbat ti inak inkarkarara keditan ta nagunod ko akas maysa a musikero ket sapay umaaputa makutulong ak itipadak a tao keditan taad tuya si kaapoy ti pagyamana taad ka anag kamanga kenang sumbat ti inak inkarkarara keditan ta nagunod ko akas maysa a musikero ket sapay kumaaputa makatulong ak itipadak a tao ket sapay kumaaputa makatulong ak itipadak a tao ket sapay kumaaputa makatulong ak itipadak a tao